Кыайыы сэттэ сылын уруйдуур түөрт сыллаах хайыһарынан уонна сатыы айан түмүктэннэ. Булуҥ улууһун бочуоттаах олохтооҕо педагогическай үлэ спорт бэтэрээнэ, историк-краевед Семен Шамаев 4410 километрдээх сири эт атаҕынан хааман бу күннэргэ Дьокуускайга кэллэ. Экстремал хайыһардьыты Александра Охлопкова көрүстэ. Чаҕыйбакка эрэ мин уонна барыта үчүгэй буолуо, мама жди меня дии-дии бара турабын. Бу курдук 2012 сыллаахха Семен Шамаев Өлүөнэ мин олоҕум өрүһэ диэн ааттаабыт бастакы ыраах айаныгар туруммута. Олунньу ыйга Өлүөнэ өрүстэрдиттэн Витим таһынааҕы Чончуур эбэҥкилэр дэриэбинэлэриттэн хайыһарыгар туран түөрт сыллаах улахан экспедициятын суолун үктээбитэ. Бу сэттэ ааспыт киһи ямщиктар суолларынан Аҕа дойду сэриитигэр барбыт дьоннор суолларынан уонна Аҕа дойдуттан көмүскээн эргиллэн кэлбит дьон памятниктарын кэрийэн сүүстэн тахса нэһилиэктэргэ сырыттым, 11 куоракка сырыттым. Бу уустук экспедициятын тэрийиигэ сир-дойду аатын үгэһин үөрэтиигэ кини идэтэ, өр сыл устата үлэлээбит историк-краевед билиитэ улахан көмөлөөх. Семен Семенович сайынын саҥа маршрутун бэлэмнээн сылдьыбыт сирин туһунан биир-биир буклет оҥорон илдьэ барыахтаах рюкзагар угар. Уонна дьэ олунньу ый тосхойуоҕуттан биэһин сыл устата көлө оҥостубут хайыһаргар турар. Хайыһарбын хаалларбаппын буолла. Күһүн хаар түстэҕин аайы ыппын кытта наар хайыһардыыбын. Олоробун Булуҥтан Күйүүртэн 4 километр, онно даже хайыһарынан почта барабын уонна киэһэ эргиллэн кэлэбин. Булуҥҥа Семен Шамаевы билбэт киһи суох. 1967 сылтан Саха сиригэр бастакы ыччат экстремальнай клубун тэрийэн үгүс оҕону хайыһарга чөл олоххо угуйбут өҥөлөөх. Кини салайбыт сатыы уонна хайыһарынан маршруттара уустуктарынан төрдүс, бэһис категорияҕа киирэллэр. Маны тэҥэ Семен Шамаев көҕүлээһининэн Хоту дойду оҕолоро диэн өбүгэ оонньуута Булуҥҥа сүүрбэттэн тахса сыл ыытыллар. Бу көрүҥү уонна үөрэппит оҕолорун ситиһиилэрин, төрөөбүт-үөскээбит бурҕалаах булунун туһунан сиһилии Семен Семенович ханна сырыттар да билиһиннэрэр үтүө үгэстээх. Ити сылдьыбыт сирдэрбэр барыларыгар миигин көрбүт-истибит, көмөлөспүт дьоммор барыларыгар улахан Махталы манан сибээстэн тириэрдиэхпин баҕарабын. Экстремал хайыһардьыт бүгүн 73 сааһын бэлиэтиир итиэннэ олоҕун аргыһын кытары бииргэ олорбуттара биэһин сыла. Аны экспедиция түмүктэнэр Улуу Кыайыы 70 сыла бэлиэтэнэр. Онон бу сыл аҕа табаарыспытыгар эргиччи суолталаах сыл буолар. Онон буола бу хайыһардаабыт сылларбын барытын мин биэһин сыл бииргэ олорбут кэргэммэр Ирина Ивановнаҕа аныыбын. Бу сылдьарбын Ийэм икки харааһы ийэм билэр этэ. Уонна өлөөрү сытан эппитэ, эн ыраах сирдэргэ сылдьыаҥ, онно эйиэхэ көмөлөспүт киһи бэйэтигэр эрэ буолбатах, ону ааһан оҕолоругар уонна оҕолорун оҕолоругар диэн үс үйэни этэн турар. Семен Семенович бу айанынан тохтоон хаалбакка салгыы саҥа маршруттары толкуйдуур санаалаах. Өссө да 105 сааспар диэри хайыһартан түспэтэх киһи диир. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.